KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput, uku tungujortunik kiateqarlutik arpasaqartartut tassaapput Norsaq HC Aasianninngaanneersut unammissavaat uani unamminermi aappaluttunik kiateqarlutik arsartussat, ukulu atit isigisagut Timersoqatigiiffik Nuuk Nuumminngaanneersut. Paasinnaarput nummer 3-mik kiatilik Muusaraannguaq Ostermann Søholm. Seeqqumigut ippigisaqarnini pissutigalugu uani unamminermi peqataanngiinnassalluni aalajangersimavoq, iligiit akornanni allassimasutut soorunami inissisimavoq, kisianni ukioq naallugu seeqqua ippinnanngissinnarluni ippassaq qanoq pisoqarsimanermat ippiginnarsimmat ajornerusumik pisoqannginnerani peqataanngiinnerallarniarpoq. Aajukua Norsaq HC-p arsartui Pituaq Reimer ippassaq arsarluartorujussuuvoq. Taamatuttaarlu målimiittuat Ludvig Andersen aamma pingaarutilinnik arlalipparujussuarnik assiilluaqattaarluni. Aammalu David Brandt. Suu. Tassa uani sungiusaasuusut akisussaasullu aamma oqaloqatigillatsiarakkit aamma Nuummiut una annerusumik allannguutitut immaqa allannguutaanerpoq, kisianni arsaq ingerlaartinnera taanna silataatigut ammaaniartarnerit assigiinngitsut 5-itissagaluarpata ataaseq sassaqqassagaluarpat Norsaq HC-kkut assersuisui aamma taakkua amerlanerulertarnissaq illuatungaani taanna overtalimik taasartagaanni atorluarniarsariniarpaat aamma illuatungaani Norsakkut ukua iluatsikkiartuaarusaaginnaavikkami Norsakkut arsarnerat aamma annertuunik iliuuseqarnianngillat, kisianni ukua assersuinermi fire blokkimik taasartagaat qeqqatungaani assersuisut taakkua sisamat nukittunerpaaffianiitinniarsariniarpaat immaqalu uku eqqarsaatiginerullugit silammut Nuummiut arsarneq ingerlatissagaat. Norsaq HC uani unamminermi siulliulluni arsamik aallartitsisuuvoq. Uanilu unamminermi aqutsisuupput dommeriupput Inok Petersen aamma Malik Mikaelsen. Immaqa nunatsinni dommeriullaqqinnerpaat marluk. Ukiuni makkunani. Suu. Inuusukkaluarlutik. Norsaq periarfissarsiorpoq. Målimiittuanaasiit Rene. Rene Abelsen Petersen. Suu. Uanga ajoraluartumik marloqiusanik atillit aammalu marlunnik kinguliallit aappaa puigortoortarakkit. Naggatai taanngitsoortarakkit taakku. Bruno Sandgren, Rene. Illoqarpallaarsimasoq niuerneqarpoq. Aammali målimiittuusup asserluaraluarpaa Ludvig Andersenip. Assut aamma aalassarippoq, periataallaqqittarpoq. Unamminermi siuliini takusagut najoqqutaralugit. Suu, tassa oqaloqatigillatsiarnerani aamma eqqaavaa Kangerlussuarmut nuunnikuusimagami. Aammalu målimiittut aappaa aamma Kujataanut nuunnikuusimalluni. Taamaattumik uku Norsarmiut målimiittui tamarmik Aasianni massakkut najugaqanngillat. Taamaattumik takorloornarsinnaavoq aamma sungiusarnermi immaqa målmandeqaratik sungiusakulasarsimassapput, naluara taakani målmandeqarsimanersut allanik. Titarnerup killingani Aqqalu Kreutzmann. Taavalu aamma Karl Brandt imminnut sakattaammata dommeriminngaanniit eqqissisarneqalaarput. Dommerip tallini kivippaa. Simon Thorleifsen tigummineqarmat. Norsaq HC immaqa tunniussinerit maannamut pingasut taamaallaat naammassisinnaavaa dommeri siggartinnagu. Amerlavallaarami. Aammalu tassalu maannakkut dommeri siggarpoq. Minutsit pingasungajaaviit massakkut ingerlareersut suli isertitsisoqanngillat. Immaqa assersuilluarneq aamma tassani peqqutaasinnaavoq imaluunniit aamma saassussinermi sukkavallaalaamik. Suu aamma Nuummiut saassussinermi inissisimanerat unamminermi siuliini sanilliullugit aallarteqqaartartuusunut sanilliutissagaanni allaanerungaatsiarami René Eriksen Petersen tunuata tungaanut talerpiani bakkimi inissisimatinneqarpoq taavalu aamma isumatungerpiaaninngaanniit isertitseriartoqalernerani sakattaasoqarmat. Tassa. Norsaq HC strafferluni isertitseriartussanngorpoq, Pituaq Reimer takanna piareerpoq. Aammalu isertillugu. Nuummiut aamma periarfissarigaluarpaat, naluara qanoq sungiusaqataasartiginersoq suna peqqutaanersoq, Nukannguaq Salomonsen. Saamittaasoq aamma uani silataatungaani talerpimmi atorneqarsinnaalluartaraluarpoq kisianni takussaarpianngilaq. Annerusumillu teqeqquani atorneqarnerulluni. Taanna periarfissaq ilaanniikkaluarpoq aamma. Ukua Bruno Sandgrenip tunuata tungaanut arsaqatigisaa angerujussuanngimmata uani Norsaq HC-p 6-0-imik assersuinini iluatsissinnaagunarput maannamut isersimasuusut akiorluarsinnaavaat. Suu. Nuuk arsaq maannakkut ingerlatsissaaq. René. Arsaq isikkamik attorneqarmat. Hansinnguaq. Hansinnguaq Lennert. Nuuk isertitaani siullermik isertitsisuuvoq. Arsap tungaanut aallaraluarpoq Ludvig Andersen. Taamaattorli arsaq iserluni. Simon Thorleifsen. Kusanavissumik tunniuttugu. Tassa Maasinnari tunniussilluarneratigut. Aamma Simon nikeriarluarami piffissaq eqqorlugu ammarlugu. Ole Jakobsen maannakkut Nuummi tunuata tungaanut arsartuutinneqalerpoq. Tassa unammersuarneq aallartinnerani oqareernikuuvugut nalunartorujussuuvoq kikkut qanoq ingerlassanersut, sivisungaatsiartumik takunikuunngilagut unammersuartut. Aamma allaasarami sungiusarneq aammalu unammersuarneq. Massakkumuugallaq pissanganaqattaarput. Uku aamma immaqa sanngiinnerulaatut unammersuannginnermi isigineqarsinnaasut. Akersuulluaqattaarput aammalu unamminerit naligiiffiusaqattaarlutik. Taamaattumik una unammineq aamma pissanganariaannaavoq. Nateq allarterneqareermat maannakkut unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Tassa unammisaqattaarnerit aqagu qilaliarfimmi ingerlaqqissapput. Ualikkut nalunaaqutaq tallimanut aallarteqqissallutik. Tallimanngorpat arsanngiffeqarallassapput. Aammalu isertittuu nummer 26-mi kiatillit. Ole Jakobsen. Screenerilluarneratigut aamma isertitsivoq Kaali Brandt. Taanera Taani Brandtingavallaaqaaq Karl Brandtimik oqartassaaq. Minutsit arfineq-pingasuiaat ingerlareerneranni Norsaq HC uani unamminermi aallartilluarpoq. Una aamma massakkut silataaniittoq normu 26 kiatilik Ole Jakobsen siornatigut uanga eqqaamarpianngilara takunikuunerlugu, massakkut aatsaannguaq aamma målerpoq. Pissanganarpoq qanoq. Dommerip tallini kivippaa. Tassa uani unamminermi iligiinnik suli takunngilagut minutsit 30 marloriarlugit tamakkivillugit arsarluartunik. Minutsit ilaatigut qulit 15 arsarluartoqartarpoq taavalu iligiit aallartilluaraluartut appaallassimaqartarlutik. Ila, suu, unammineq tamakkivillugu imatut arsarluartunik suli takunngilagut. Unammineq taamaasilluni aamma unamminerup pissanganaqutaanut pissanganarnerani tamanna pissutaaqataallattaavoq. Suu, una aamma unammineq eqqaassanngikkaanni Aqissiakkut GSS-ilu, unamminerup annerpaartaa imatut kukkorujussuarnernik takuallaanngilagut kisianni naggataani Aqissiakkut appariangaatsiartoorlutik. Kisianni amerlanerit unamminerit ilimanaateqarnerit siuarujussuartunik takunngilagut suli. Nuuk maannakkut periarfissarsiornialerpoq minutsit qulingajaat Nuup isertitaa måli marluk amerlagisassaanngillat. Suu. Bruno. Sakattarneqarmat aammalu Norsaq HC-minngaanneersoq Gert Jaakunnguaq Johansen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa immaqa Aasiannut GU-riartut ilagisimassavaat. Kisianni tassa ukiuni siuliini Aasiammiut. GM-erlutik sassartarput arsartut namminneq peqortitatik arsaq. Suu. Una inissat tamakkingajaavillugit namminneq peqortitatik nassarlugit. Ilagiinnut allanut taanna allaassutigivaat soorlu GSS Nuuk taakku assersuutigisinnaavugut ilaa illoqarfinni assigiinngitsuneersunik arlalipparujunnik arsartoqarput. Aamma Nagdlunguarmiut taakkuupput aamma namminneq peqortitaminnik amerlanernik arsartoqarlutik sassartartut. Thorkild Røsgaard Jensen isertitsivoq. Tassa aamma siornatigut takussaallattaasarnikuupput soorlu Qallunaat Nunaanniit, nunaanneersunik suliartortut aamma turisteqarfissuugami aammalu sanaartornermi Ilulissanut tikerartarlutik, nunani allaninngaanneersorpaaluit aamma ilaatigut nassataqartarput aamma taakkunanngaanneersunik Nagdlunguakkut ataasiakkaannguit sinneri amerlanerit taakkuujuaannangajapput, annertunerusumik ukiorpassuarni. Aatsaat massakkut ukiuni kingullerni allanngoriartornerat malunnarsivoq. David Brandt uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Norsaq HC målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Tassa målmandia Isak Olsen, målmandia Floriat, ippassaq sakkortungaatsiartumik aamma aporneqarnikuugami Nagdlunguamoorlutik aammalu aappaluttuligaanermi kinguneqartumik. Peter Frederik Olsen aappaluttulerneqarluni. Tassani annerami aamma niumigut, nissumigut. Taamaattumik massakkut suli unammeqataasut takunngilarput aamma soorlu. Aamma inuttaa ussersorpoq. Nissuneq ajornerarlugu. Aamma taanna isumatusaarnerusinnaavoq ila ajoquteqalaartut. Immaqa ajoqutiviunngikkaluamik. Taamaattoq unamminermi atorniinnaraanni ajoquserneq annertunerulersinnaavoq. Qaammaterpassuarni iluarsiniagassanngorluni. Suu. Tassa kisianni aamma illuatungaani. David Brandt uani unamminermi aappassaa isertitsimmat Norsaq HC målinik marlunnik siuarsimalerpoq. Una aamma nunatsinni unammersuarneq ukiumut ataasiaannaasarami taanna aamma allaassutigigamigit una futsali illup iluaniissinnaalluni silamilu aamma 11-mandsimi unammersuarnerit ingerlasarnerini arsartut ilaaqqittarneri taanna unammisaqattaarnerpaalunngortarput angunniunnerit allallu. Ukuli assammi arsarnermut ukiumut ataasiaannartarneq unamminerit tamarmik unammisartuugallarami misigisarnikuuakka taakku peqataaffigisariaqarlugit. Taanna aamma ajutoorneq allallu uggornartartorujussuupput kisianni aamma taamaakkaluartoq annernerit annertuallaanngikkaangata unammeqataanissaq pilerinartorujussuusarpoq. Norsaq HC strafferluni isertitseriaqqittussanngorpoq Pituaq Reimer. Aamma Lorini. Abelsen. Petersen. Assut ukioq manna GM-erluarpoq unamminerit. Suu. Pingajuat maanna ingerlasoq. Unamminerit siuliini marluk ajunngitsorujussuarmik arsartarpoq. Aammalu unammilluarnerpaatut toqqagaalluni. Suu. Unamminerit siuliini marluk taakku. Strafferlutik isertitseriartussanngorput titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarmat aamma nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Torkild Rosgaard Jensen ataasiarluni isertitsereersoq strafferluni misileeqqittussanngorpoq. Ludvig Andersen, tamatumuuna assiilluarpoq, aamma inuttaata tamanna nuannaarutigivaa. Niuiaq akulloqquteriaraluarami. Suu. Aamma målmand taanna ilaasa periuserisinnaasarpaat pilerinarsalaarlugu. Suu. Tassuunaarteriarnissaanut tassuuna Ludvig Andersenip pisarinnguatsiaramiuk. Tassa målerpassuunngillat massakkut isertinneqareersut minutsit 15-ingajaviit ingerlareersut. Norsaq HC tallimaaqqallutik siuaqqapput. Nuumminngaanneersut pingasoraqqaannartut. Minutsit 15-it målit pingasut ikittuaraannguupput. Tassa unammineq aallartinngitsoq David oqaloqatiginera, David Geisler oqaloqatiginerani aamma eqqaagamiuk taanna. Fire blokki matoqqatinnissaa paani qeqqatungaa matoqqatilluarniarsarinissaa aamma iluatsilluarpaat massakkumut. Aqqalunnguaq. Isuatulerpianinngaanniit. Rasmussen isertitsisoralugu. Aamma måleriarluni minutsini marlunnik anisitaavoq Aqqalunnguaq Rasmussen. Norsaq HC-lu strafferluni isertitseriaqqittussanngorpoq, tamatumuuna Karl Brandt strafferluni isertitseriartuussaaq. Aammalu isertillugu. Uani unamminermi isertitami aappaat isertillugu. Pituaq Reimer straffip siuliani isertitsinngereersoq. Taamatut allannguilaarnerminni isertitseqqipput målinillu marlunnik siuarsimaqqilaalerlutik Norsaq HC-minngaanneersut. Eqalunnguaq Christiansen aamma suli baanimi takunngilarput. Aamma massakkumuugallartoq iluatseqqalluaramikku assersuinertik. Kisianni saassussineq taanna immaqa allannguiffigineqalaarsinnaavoq. Assorsuarsarluarpoq aamma målimiittuusoq nummer 12-imi kiatilik. Louis Andersen. Immaqa arlallit ilimagisinnaavaat unamminerup taamaasinerani Nuuk målinik arlalialunnik siuaqqasimasinnaagaluartoq, taamaattoq Norsaq HC-p akiulluarneratigut. Allaammi Louis Andersen isertitseqataasarluni. Arsartumik ataatsimik ikinnerunerminni Nuumminngaanneersut målimiittortik anisikkallarlugu arsarmata. Ungasianinngaanniit arsaq tiguniariarlugu Norsaq HC isertitseriarnissamut taamaasilluni periarfissarsivoq. Minutsit 12 sekundit 30 amigaataasut muminnissamut Norsaq HC målinik pingasunik maanna siuaqqavoq. Aamma maannamut Nuuk arsamik ingerlatsiniarnermini arsap tunioraannera sukkarujussuannginnami taamaattumik. Paolo Lyberth arsaq patillugu isertippaa. Norsaq HC aamma isertitseqqippoq, Karl Brandt uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat. Taamaasillutik målit kiassutaasut pingasuujuarsinnarput. Takussavarput uani saassussinermi Nuuk qanoq periarfissarsiorniarnersoq. Bruno Sandgren, Aqqalu Kreutzmann. Niels Peter Johnsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Nuuk arfinilissaa isertitsivoq. David Brandt pissinniarnerani tigummineqarmat Norsaq HC frikastertinneqareersoq. Unammineq maannakkut ingerlaqqissaaq, minutsit aqqaniliunnaarput muminnissamut. Tassa aamma Nuuk unammineq aallartimmalli akulikitsumik arsanik taarsiisaqattaarpoq. Taanna aamma iligiit rytminik taasagaat taanna tunioraannermi inissilluarnissap atilluarnissaanut ajornakusoortitsilerneranni aamma pissutaasinnaasarpoq, taarsikulavallaarlugit isersimasuusut. Suu. Aqissiaq Sandgreen uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Norsaq HC qulingiluaraarpoq. Eqalunnguaq Christiansenip sungiusaanermini maannamut killiffigititaa ajunngitsorujussuuvoq. Suu. Norsaq HC. Maannamut uani unamminermi ingerlalluarpoq. Aqqalu Sandgreenip arsaq isertinngeqqalaarpaa. Sinaatungaaninngaanniillu Norsaq HC arsamik aallartitsereerluni maannakkut periarfissarsiorpoq. Tassa. Titarnerup killingani timi atorlugu aportaavallaarluni periarfissiuisoqartoq dommeriusoq Malik Mikaelsen naliliivoq. Tassa GM-imi naajartorujuup affaanut killinnera pissanganarsigaluttuinnarpoq massakkut. Ukua Norsakkut akiuutiinnassaguni aammalu oqaatigisariaqarpoq tupaallatsitsissagunik ajugaallutik, taamaattumik suna tamarmi ammasussaavoq. Massakkut Muallartut Nuummiut 4 pointeqqapput. Norsaq HC suli pointinnanngitsoq. Suna tamarmi suli ammavoq massakkut Muallartoq. Isuatungerpianinngaanniit Nuuk isertitsivoq. Ole Jakobsen isertitsisoralugu. Målit nikiassutaasut maanna marluuleqqipput. David Brandt tigummineqarmat. Norsaq HC arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Tassa René Eriksen Petersen angerujussuanngimmat toqqaannartumik David Brandtip unammillerluarsinnaavaa titarnerup killinganiittumit ikiorneqarluariaruni. Suu. Aamma René Eriksen Petersen uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat målit nikiassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Bruno Sandgren piareersimalluarneratigut titarnerup killinganeriarneqartoq. Minutsit arfineq-pingasuinnaapput uminnissamut. Minutsit sukkaq. Assut. Nuummiut soorluuna uteqqikkiartuaarusaartut arriitsunnguamik massakkut. Norsaq HC periarfissarsiorput silaannakkoorluarluni. Iluatsinngeqqalaarlugu David Brandtip. Pissillualaavikkaluarpoq aasiit. Norsaq HC soorlu dommeri nappaajartuaaliivittoq. Aammalu David Brandt isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Tassa taanna Norsaq HC-p sakkugilluarsinnaavaa utaqqikatannaveersaarnissaq, periarfissavinngornissaa utaqqilluarsinnarlugu. Uani isertitseriaramik tamanna iluatsippaat, taamaalillutik målinik marlunnik siuarsimaqqilaalerlutik. Minutsit arfinillit sekundillu 30 amigaataapput muminnissamut. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarpoq. Suu. Taamaalillutik strafferlutik isertitseriartussaassallutik. Aamma taanna Norsaq HC-minngaanneersut assortunngivippaat. Carlo Lyberth nammineerluni strafferluni isertitseriassaaq. Ajunngivissumik. Taakkua amerlasuunik periuserineqartartoq aamma internationalimik, tassa nunarsuaq tamakkerlugu unammiuaarnerni aamma nammineerlutik straffiliortut, straffertartuugaluarunilluunniit tigorpiarneq ajorpaat, aamma una uppisitaaqqammerneq peqqutaalluni. Norsaq HC nummer 5-imik kiatilik. Pituaqa Laugesen isertitsivoq. Taakku straffi nammineq tiguneq ajoraluarpaat, kisianni aamma soorunami målertoqartarpoq. Kisianni nukippassuit atorlugit pulaniarsareerluni taanna qarasaq sulerujussuaqqammertoq. Amerlanerit allap tigusarpaa. Minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput. Aqqalu Kreutzmann Carlo Lyberthimit titarnerup killingani ikiorluarneqarami, taamaasilluni isertitseriarnissaminut periarfissarsilluarpoq. Aqqalu Kreutzmannip uani unamminermi isertitaa siulleq, Norsaq HC-lu aamma ingerlaannaq isertitseqqippoq, Simon Thorleifsen isertitsisoralugu. Minutsit 30 kingulliit soorluuna pissanganarniartut. Suu. Assut. Una målinik marlunnik maannamut siuaqqaneq Norsaq HC-p iligiittut suleqatigiinnikkut anguaa. Suu, tassa Nuummiut arsarnerlorujussuartutut oqaatigineqarsinnaanngillat, kisiannili målimiittuat piareersimalluarnerani aammalu assersuilluarnerisigut taanna taamatut inerneqartitsigallarpoq. Gert Jakob Johansen Una pisoq sioqqullugu mianersoqqussummik nittaavigineqareernikuugami. Minutsini marlunni maannakkut anisinneqarpoq. Kalu Lyberth aatsaannguaq strafferluni isertitsereersoq misileeqqittussanngorpoq. Aammalu isertittoq. Attoqqillakkaluarpaa arsarlu iserpoq. Pingajussaa Kalu Lyberth isertitsimmat målinik kiassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Inuttaata nuannarissavaa straffertunngortinneqarnini. Aap. Tassa Kalu Lyberth aamma qatanngutigivaat Lars Ole Lyberth GSS-imi teqeqquaniittartoq aammalu nunanut allanut unammisartuusoq. Taakkua Kalu Lyberth nukarliulluni. Tassa. Dommerip eqqissarpaa una pisoq ajornerupasitsinniarsarisimagaa nalilerlugu aamma. Suu. Attoqillaannarpasippaa. Immaqa Neymari isiginnaalaartarsimallugu. Minutsit pingasut sekundillu 40 amigaataapput muminnissamut Norsaq HC. Muminnissap tungaanut siuaqqajuarsinnarpoq. Dommerip tallini kivippaa. Aammalu qulaatingaatsiarlugit. Soorluuna aamma maanna muminnissami minutsini qulini anersaartulaarnissartik Norsaq HC-minngaanneersut iluaqutigissaqqigaat nukippassuit atorpaat. Suu. Uani unamminermi muminnissap tungaanut siuaqqaniarnerminni. Bruno Sandgren sassarterfigineqannginnami tamanna atorluarlugu isertitsivoq, uani unamminermi isertitani siulleq isertillugu. Taamaasillutik tamarmik 12-aarlutik naligiipput. Team timeout Norsaq HC-minngaanniit piumasarineqarpoq. Qasungilasi ila. Aap. Ai. 22 sekund undertal, suli. Taamatut imaattulaarlugu kisianni qanillinerulaartariaqarpat frikastimi aallerluta ila. Aallilaartariaqarpugut. Venstre fløj kryds overgang 2-mut. Fløjopvarmer overgang 1-imut, 3-mut. Kaalia Daavia ajorpat uannut ingerlateqqissavaa. Taava silammoriup qassissuunga, fløjikkut taamatut ammaallutit. Aktiverilaarlugu tanikkumaarpara utaqqinerulaalaaginnissuutit. Aamma una, hej, periarfissaarukkutta. Frikastiliulaarta. Ja. Ila. Unammillilaarlugu. Hej, forsvarimi sioqqilaartigu, hej, ila. Iluatsitsiassaqqallaalerput. Assut, suli! En, to, tre. Suu assersuinermi akornusersorneqarnerat Nuummiut sakkukilliallaqqagami minutsit kingulliit. Taamaattumik taanna pitsannguallatsinneqartariaqartoq. Aqqalunnguaq Christiansenip kingulliullugu eqqaavaa, kisianni aamma saassussinermi tunioraatinnerup qanoq ingerlanneqarnissaa eqqartorpaat, ajornanngippallu frikastertinneqarsinnaanissaq anguniarsaralugu sekundit ingerlarujoornissaat, sulimi sekundit 22 arsartumik ataatsimik ikinnerusussaapput. Suu. Tassa minutsit pingasut ataappai massakkut muminnissamut. Ippassakkunni arsarluaqisoq Rini ullumikkut amerlasoorsuunngillat annaassai. Rini Eriksen Petersen. Isertitsivoq uani unamminermi siullermeerluni Nuuk siuarsimalerpoq. Uani unamminermi Rini Eriksen Petersenip isertitaasa aappaat taamaasilluni iserpoq. Norsaq HC-llu arsartui maanna tamarmiuleqqipput. Soorluuna mumereernermi aamma taamatut angutinngujoqattaaleqqikkunik, Eqalunnguaq Christiansen aamma nukittoqqutitut aamma isertinneqarsinnaassasoq arlaatigut anniaateqalaarsimanngikkuni. Nukannguaq Salomonsen arsaq katangajaavilluinnarlugu Tigulluarneratigut isertitsivoq. Immaqa qasulernerup pianik minutsit kingulliit Norsaq HC pisariaqanngitsumik arsamik annaasaqarnermut taaneqarsinnaasunik iliuuseqallattaavoq. Taamaakkaluartoq muminnissaq sioqqullugu minutsit 25-issaat tikillugu ajunngivissumik Norsaq HC-minngaanneersut tarsarput. Suu. Simon Thorleifsen måli periarfissarujussuugaluarpoq una. Eqalunnguaq Christiansen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq uani. Aatsaaginnaq pisoq kinguneqarsimasariaqaraluartoq Eqalunnguaq nalilinnguatsiaraluarami. René Eriksen, Bruno Sandgren, Aqqalu Kreutzmannilu qanormita ammaaniarsarissappat. Teqeqquanut tunniunneqartoq. Niaquinnaatigut aamma eqqortooramiuk. Aajuna, ingerlaannaq. Aajuna, arriillisinneranut takulaassavarput. Ukua målmandi nikikkami, nikinngikkaangata toqqaannaavik kinguneqartinneqariasaarsinnaasarput ingammik strafferluni isertitseriaraanni målmandi nikinngitsoq niaquinnaatigut eqqoraanni røde kortimik kinguneqarsinnaasarput. Ajunngivissumik arsaq ingerlaartereerlugu Simon Thorleifsen isertitsivoq minutserpaalunngortullu Norsaq HC isertitsinani. Tassa. Tassalu mumipput målimik ataasiinnarmik nikingillutik Nuuk 14-eraarpoq, Norsaq HC 13-eraartoq. Muminnissaq sioqqullugu minutsit amerlanerpaartai Norsaq HC siuaqqavoq. Minutsit qulit missiliorlugit maanna oqaloqatigiissapput, oqaloqatigeeriarpata suut eqqartorsimaneraat paasinialaarumaarpagut, mumereernermi sassaqqippata Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. KNI, Ittunet, aamma Tele-Post. Aningaasaliisoraluit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.